Good morning, Mama Bueno. I'm going to be Samir Suleiman. Ni tuo kukwata na ndio. Hey, zambi ni tu. Ababa ndikudusa badambala. Tamangira nditu court, Blantyre High Court, probably Magistrate Court. Ona busoma nali batsogola batuba. BD2 Jomo watsogola lili mozi nditu ni magali modo ali banditu menewu tamangira kumene koko nditu maguli utamanga ngati kuti anyamula chigawenga kuli speed mene sitinayione nditu ndikumemphera kuti asakhale mwina akumuzembesa moto wathu kutawira naye kulilongwe chifukwa zomwe zikuchitika apapa mayendedwe amene akuyendedwa apapa zikuyenda ngati kuti anyamula mwina savimbi kumano zikuoneka kuti hayi tiona mathero kuti akhala motani atsika Mina Suleiman akulwa mu court. There we are entering. Now we are getting into the courtroom. Yes. Here we are. Now we are getting into the courtroom. Kama mandogo ni bado ina hiyo nazo baramu okaya Congress kuna teta sio vizuri yake bali tikambo kunika kale abadi base modo wa mbili mama au ife tidakali liko nkono ku Blantyre Police kumene takona apa pa nthawi ikuti past 5 mamawa past 5 ku Blantyre Police ndio mamawa tajezera kuno pang'ono mpaka komwe kijiji. David Wanga ana Samir Suleiman sitikulola tagona pati ili pano tagona pano tabwera liti tabwera zulo pokapoka Suleiman atani atuluke ngati satuluka sitigona pati pano komanso situlola kuti lero asatuluke chabwera ndithu kenge kumalast tili pano lero pangoline yakuda akutuluka pangoline tagona pati tagona hapo pano ngati satuluka Suleiman museweresa naone kuliko ndoleme aona makeji yake ndawo kuliko jama ni mabai ndibangolina ngene pano tikapita kunyumba alatuka nenda kugoneazo lija nali bati pano ndatha kuona kuti umangao ndama kutuka tukuta ife mwakofuka tili pano tili pano tagona pati tagona pompano eri ngati ona Suleiman satuluka tigona pati tagona pati tagona pano eri
Chala mwamba. Chala mwamba. Chala mwamba. Chasumezi mwamba. Chala mwamba. Chala mwamba. Chapita hicho. Usaondeni fambili pano lero. Tiri pantendere. Wina wajango kuda sibage huko. Hayi mosaganda uyi hayi. Asaelekeze mani yao. Mwanayo mwanayo. Mwanayo mwanayo. Mwanayo mwanayo. Chakwera mwanayo. Apita atwana tuza. Yai. Abayo. Aorere kuti kuche mama wa. This is how Wenela station is like today on the 16th January 2025. You can see Anthu Akusangala also celebrating the heroship. And we are parting here. Bantu balipate bawenera hero watu Suleiman alinkati tonse ndife Osangala kukondwa pali chikhamu cha anthu panja apa pamene mukuona pali choyimbira apa chimene chikukondwereranso kuti Honorable Suleiman amene wakhalako amenyera nkhondo parliament komanso madera ena ndipo ali naye limodzi akula naye anthu akusangalala panja apa lero sizinachitikepo zona adi kuti malo ano ndi aboma si a munthu yayi tawase tamangala pano tikumwa chiliyonse imene tingafune tikudya chiliyonse imene tingafune kukondwera basi ndimene zilili pakali pano malo ake ndi pano pa Blantyre Police Station lero pa 6 January. In an election, it's a mistake, big mistake. Ekyoyamba nkyonena kuti tinabwera solidarity danza kwa opposition afuna kizambe ekina kitika nkyana yetaawona alikumalino maaso kwasonga kumulino kimango ofuna kyawuzi amene amekuleka maodazi okuti ambe mbangangu kuti azimanga anthu tanzero Mwina mukufuna mpereka uthenga wotani kufanizana kwesitibona mpenzi choyamba nchonena kuti tisaope palibe choti tingaope ifeyo ntchito yathu infact ntchito ya opposition tikwana boma zoyipa zimene zikuchita ndingati nisi tikwana boma ndikuti sine opposition in the ruling party. And if I'm going to be arrested for such a freedom of speech, I'm going to declare this is a one-party state as the police and police to arrest us. My fair warning, you make people can do one, one go 7 months, and our Twitter, Amange, Asamange, they are going. Ape, Asape, they are going. Entire time, yet. As well as the police in Manjamao, within 7 months, see Castle Manjamao. Masiku apitawo amayi Yoramu inu ngati Inspector General Police mudanena kunati mwambapo kugwira akazi kwanje ndipo anthu anali mchidwi kuti adziwe mayina a anthu amene mwagwira nkhani ya zikwanje. Akaraya ngati spokesperson wa police adayankha kuti mayina sanga anene chifukwa adakali pakafukufuku. Lero magwira akuluakulu a DPP pompo taziona ma newspaper, ma social media, mayina anthu andale a DPP
Kodi anthu azikwanje aja ali special party. Ali special party. Malawi Police Service. Misonkho ya Malawi. Inu a polisi. Musamakwire ntchito mwa bias. Selective justice sitikuyifuna. Maina azikwanje tiyaone. Makhoti ati mwapita nawo maina anthu azikwanje. Tiziziwa. Please, my Inspector General, my Melini Yoram. Serious, pachati manena. Kunetu muofesimo. Mukarowamo, muziwane maportrait azinzanu. My Inspector General amene adutsa. Musanafike inuyo. Kumango mangana. Andale. Mawa musakalamo ndinu. Achipani choramula. Ndipo ndikulimbikitseni inu akuluakulu a DPP mwamangidwa kunena kuti umwamolo Professor Arthur Peter Mutharika anagonamo nthawi ya Mai Joyce Banda. Musadandaule, Andale kumangidwa ndiye digiri ya Ndale. Ife tamangidwapo tiliso palisti yomangidwa palibe vuto. Amene ndifuna asandipezi. Kaya ndi anyamata ku State House. Alipo mmodzi wa kukaronga. Neba watu akupasani address ya ine. Koma zogwira ntchito mokondera ayi. Aliyense wolakwitsa ayenera aweruzidwe. Osapanga zinthu zokondera. Malawi Police Service tikufuna azikwanje aja. Timve mayina awo. Tiyaone. Kachiwiri apa ndikuuzeni inu Andale mwamangidwa. Kapena azibale anthu amene amangidwa. Alimbikitseni asagone malo awoka. Agone mwachisawawamo. Mene muli ene omangidwamo azigona mmenemu. Palibe special sero. Palibe special malo ogona ku polisi. Sero ndi sero basi. Musagwe mbwayi a DPP. Gwirani ntchito dziko tiliwombole ili. Chagwera zamukanika. Chagwera ziganizo zake. Amapanga zinthu zoti zopotoka nzeru. Lero lino tikumva mpekesera kuti pensioni anthu aziyambira zaka 70. Boma likulephera kunena kuti lasowa ndalama zowalipira anthu. Kodi munthu wa zaka 70 kapena 65 apanga performance yanji mu office. Osamapanga zinthu za utambwali ya president. Ngati ndalama zakanika ndi vuto la nokha kuyenda too much. Mwayenda mopitiriza muyeso. Izi zakukanikani izi. Zakukanikani. Kachitatu. Ndinene zakuno kukaronga. Performance ya Karonga district town ya foira. Makansara amukaronga. Musazorowerane ndiwogwira ntchito pa console. Zibwana ma MP amukaronga. Tiyeni tione town yathu ichukuke. Musazorowerane ndiwogwira ntchito pa console. Akalakwitsa simu adzudzula. Musamamwe nawo fanta. Muzikhala serious pofuna vote imene ikubwerayi. Makansara ma MP samalitsani mukhale serious. Performance ya Karonga Town Assembly yatsika kuchoka pa nambala 3 kukafika pa 21. Why? Samalitsani. Tiyeni mukhale serious. Ma officers awa ndi limited. Inu mmasankhidwa chifukwa cha Ndale. Ndiye anthu mukangoponyesa pang'ono mwalakwitsa. Sikuti kansala wina chifukwa ndi wa MCP azipanga matama. Like, share, Malawian Cameras, right.